bonke abakholelwayo kuye abasayi kuhamba emnyameni. Kuhanga ngeli khandlela kungazisa ukukhanya bumnyama budede kususela ngoku kude kube nginaphakade amnye. Amen, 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 amen. Yonke inyama ibutyani, bonke ubuhle bayo bunjengentyatyambo yasendle. Buyoma utshani, iyabuna intyatyambo, lolona ilizwi likaThixo limi ngonaphakade. Kwanga kungathi xa lityhilwa ilizwi likaThixo, wonke umntu walapha aphile, afumane ithemba, azi ukuba uThixo uyamthanda. Amen, amen. Kwabatshabalalayo, kodwa kuthi bakholwayo lingamandla kaThixo. Usindiso lwethu lweza ngomnqamlezo. Ngoko ke lowo ufuna ukuba umlandeli kaKristu makazincame awuthole wakho umnqamlezo alandele.